Vha muṱa washu nda khou to humbela u vha vhudza nyana kupiḓa piḓa nyana kwa mafhungo a breaking news a home comedian family. Nda tshi ḓo humbela uri corona i serious na vhone vha khou zwi pfesesa hafho. Musi ri thekhisini tea u dzula musi ri 5 tea u vha ri vhanzhi, a tea u vha ri vhanzhi ende ri tea u ambara mask, ri tea u sanitizer zwanḓa zwashu. Hello. Vha muṱa vha hashu Mini? Oh, tho ngo ḓo renga mkhaya hone. Hai, hai, hai. Hai, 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 tho ngo ḓo ita zwone. Musi Khanga. ri tshi ambara mi mask afho ri tea u ḓi tsireledza, thekhisi ri tea u dzula ri vhaṱanu. Hai, ah, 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 ah. Tho ngo ḓo renga mkhaya hone. Mini? Ai. Wa mkhaya. Ai. Ai. Nṋe tho ngo ḓo renga na luthihi. Muṱa washu na ni na nyimbo dzi a dzi amba zwo ri tea u ambara mi mask, ri tea u sanitizer zwanḓa Vha amba nga corona. Upfi iteni corona. Corona, corona i khou vhulaya mam, nṋe ndi khou pfa hu si kale kale u tshi pfi hu na muṅwe muthu sa dzanga hafho. Vha sa ambari mask. Ee, hu ṱobo zwo ri nṋe ndi tshipiḓa tsha mushumo, ndi mushumoni ndi afha, ndi ṱobo ahuna na thaidzo ndi songo ambara mask, mara corona i khou vhulaya, nṋe ndi tsireledza fheu a si tori musi nṋe ndo ambara mask. E vha ṱuwe vhone, riṋe ri face mafhungo ashu home comedian family, vha ambare mask, vha sanitize zwanḓa ya tori vhu Vha tamba mutumba fhedzi. Okay. Okay. Comedian. Family.